Ruangmei, Nzemei, Liangmei, Puimei, kazat kazat baina damclou e. Tiki thu, Zeliangrong hei tribe de tei thu, Ravguangc tuang creation ta against bam the twna aniu guay thay khou. Sei, nangniw guay Nruangmei chanei, tuang phuam patmei ha, Zeliangmei na khat kalou tina, nangniw guay khalou lak e tuang e, khalou ti thu. Discussion ganv dimduanmei ganv twmei hei, program luai ni khulou makna program sw lou e. Hei ni idea lai hana strategic sw lou tuang e. Twmei zaeng rui tei taw aniu meic guayna, maansei meic guayna tu mot la puni. Twmei zaeng tiki aniu tu mot tiimei ganv khou, lat sa guayna sa mak khang, clear sw khou, precise sw khou, short, dui khou, than tei thena sa khou, kaling singmei lat ta than thiak thena sa khou, duina sa khou, meic gan ta gay mak sa khou. Hei khang tei ruina hei tuang dimduanmei tuang ganv ne, program sw lou tuang e. Kumna, taw dimduanmei ganv khou tabui tuang sw khou tu, tabui thei, tabui lam dimduan khou twna, executive meeting ni nai bam da puni, kumna meeting ni kaganv ganv nai bam da puni, hei zaeng ruina, tabui tuang thiak ni hei, ni tuang Ruangmei phuam chanei hei function sw khou tu, kaganv kaganv thei lana, kaganv kaganv tuang challenge tei aniu kumna phu patna sw bam da puni tiki sei thukmei swna, kapian khou twmei thu membership policy le resource and funding hei khou the. Kumna nomenclature thu kaling thu padeilou tuang the. Nomenclature, mission statement, membership policy, resource and funding. Ni tuang president ruina highlight lou kan the, kum ni ralou kan the, ai kamei samei kumna sa ta khang ramei tiki, maansei nunc tuang aniu guang bam chammei nunc tuang mot lak khou aniu leader nunc ni guang e. Kumna kaniw tuang suggestion ni tabui tei ganv pui tabui tei hin howlou khou tu, tabui tei meic guayna tuang suggestion, meic guayna tuang mot collect sw khou ba the. Kaneimei khou mission statement, Nruangmei phuam chanei na nunc kiu tabui khang nai tu, president ruina ra ku khang na ralou kan the tiki ai rui precise sw salou nimei hei, Ruangmei phuam chanei hei RNPO bang khou bammei city wing akhat e, city wing. Mi phuam hei rui Chennai metropolitan city khou, khatni Tamil Nadu khou Ruangmei, Tamil Nadu khou bam bammei Ruangmei na guay rui kariu lana Ruangmei tuang identity hei preserve sw puni, promote sw puni. Kumna hei na ramei, aniu tuang identity na ramei, culture ni promote sw puni. Kumlana Chennai khou khatni Tamil Nadu tuang state khou bam bammei Chingzaeng, Ravchap, Rarian, Khaplang na Ruangmei na guay tuang simei gaymei zauclou puni, ryanra neihlamei kadam la chamlou puni, nai kage naimei bam guay chaengzaylouna, thow khou thak nai bo tu, thow ruina education tuang line khou phu bo tu, thow rui taanv tuang lam phu bo, kummei guay zauc silou khang phuam hei, phuam swloumei tuang the. Kumna aniu mei ganv khatna ta sini nungai makna, phuam akhat ta nungai makna, leadership akhatna ta sini nungai makna pat tuang mak ge tw tuang the, ta khou interest khatna swlouna framework kasiamhlou e, ramei tei mission statement kasiamhlou e twmei tei nungai mak tuang swlou rio. Mi tei kung tina the, Ruangmei phuam chanei aniu ruina laanc palou nimei hei ruina apex bodies tw bam ni. Tamil Nadu lung khou swna kaguayna ta sw bam kum puni, zaeng khou ruina aka zone tuang swna Coimbatore area tuang, ramei tei Salem tuang area tuang twna phuam ni Ruangmei tuang phuam ni na bam ni tiki, Ruangmei phuam chanei hei ruina apex bodies na Tamil Nadu state lung khou swna function sw khou tuang suggestion khat nai. Nai bo. Gay the ni. Gay the, kumna twmei guayna gay the twna laalou the, twmei lianmei swna ban hiulou khou. Linguistic cultural secretary khang ni kage nai the twna kumna aniu rui minna kaphian pat the. Kummei ganv khou membership leader nunc rui kahawmei hei number one khou Pouhuailung Kamei kati hei kai kum the na kum the, please pading lou kham o. Mister Pouhuailung Kamei. Kumna mi tuang lam khou tei kanei ta lou e. AB nai puni kumna number two khou ruina Selina Zianthaina Riakmei tei kum kapaklou the, please pading lou kham o. Miss Selina. Kumna ta khou number seven khou ruina aniu phuam hei nai kani the. Once aniu tingkum khou aniu tuang sport, game and sport ni kage nai the, kum zaeng khou ruina sport tuang leader hang kapaklou khou twna kumna kaphian patmei ganv khou number one khou James Phaumei, mei di hei kapaklou the, please pading lou kham o. Mister James, Mister James, active member akhat the, Zeliangrong khou experience naimei leader akhat the, kumna kata hei gay the, number one mei bang kapakloumei tuang the. Kumna Sports secretary tei AB nai, kapam khang, karana ni, zaylou ngam mak khe, akhat kasiamhlou khou, nang siammei ganv khou tei, Happyson, Mister Happyson Kamei, kamei tei hei kumna, gay the nang kapiatlou the. Padinglou kham ma bammei tha. Okay, bam ni gay the, gay the, kai twmei ge. Kumna mathangc khou, number 8 khou, khatmei khou rui na, aniu tuang phuam hei nai the, aniu tuang registration sw bam the, tabui ni sw bam the, kummei lungc khou, talei namei tuang sina, zia sinna bam khang, aniu tuang sandui hei, rina bam khang, treasurer khang Miss Mary Nguanmei, tei hei kum kapahloumei tuang the, padinglou kham ma. Kumna kaniw guay hei, thouna naimei akhat the, chanei khou kumna, kaniw experience ni nai the, kumna senior citizen sam the, kaniw chanei khou ta kum, zaeng khou na kaniw tei hei gay the, na kum kapahloumei tuang the, aniu rui bang sa na ni kanei maimei lun the, kumna experience ni naimei lun the, kumna kaniw tei hei gay the, twna, members, meic guayna hu khou, mi nunc tei hei, elect swloumei tuang the, nangniw guay hei nunc tei, au ni objection nai bo. Mei the ni, gay the ni, meic guayna tun the ni. Gay the meic guayna, bat hiu sui ni tu lou khou se kaniw ma. Okay, meic guayna ta than khou the nangniw rui na, nuhloumei le, kaziapna, le namei tei, meic guay hu khou, lianloumei khang ta. Hei man kiu tu, kaniw tei hei, aniu tuang phuam khou. Tiipatloumei, khatni sinswlou kanmei program khou meic guayna kumna samlakna kumna sa kailou puni the. Heikumna kapaeng khou ruina, mei tuang aniu tuang function ti hei, aniu tuang Ruangmei tuang phuam lan pakhang twmei ti hei, changkuamlouna tw tuang the, tii karuhlouna, kaniw guang tang ngam mak sini, kaniw tuang sindui kumna phuam phuam swna tiipatloumei tei kumna ai phuam phuam zanc tei kumna kauc patlou ni the. Maansei zanc swna kauc pat re tei tei kaidau kai ni pui zaeng khou ruina kumna phuam phuam na tiiguangmei tuang donation swna tiiguangmei tei kumna aniu bangc khou receive swloumei, treasurer bangc khou receive swloumei lam kha tei ai kumna sa kailou ni the. Kumna mi tuang program khou tiiguangloumei, Oja Lamgay ruina 5000 rupees kum tiilou e. Heikumna Ruangmei Phuam Delhi ruina 5000 tiikailou e. Zikdui Phuam Dimapur khou ruina 1000 rupees tiilou e. Ruangmei Student Union Guwahati ruina 1500 kum tiilou e. Heikumna pungmei khou Ruangmei Welfare Bangalore khou ruina 2000 rupees kumna tiilou e. Kumna RNC Ruangmei Naga Council ruina 5000 kumna tiilou e. Kumna Ruangmei Phuam Kerala biak thang rui ni kumna 1000 rupees tiilou e. Heikumna Anna Christian Fellowship na ACF twna taw hei aniu thayna khou bammei, Chennai khou bammei aniu Rongmei nunc tuang prayer cell khat nai e. Hei khou ta rui ni kumna chingnei kumna tiguanglou e. Kumna kaguayna total sw kan ganv khou 17,500 hei kumna phuam tuang swna kumna paengguanglou e. Chwn simei nang ruai lum liam the, hei kandih khou hei. Nzian liangmei sampan thiu e, ntampui ganv guang the. E tamdat ni mak ge, e tamdat ni mak ge, nzianmei champan thiu le. Tingkauh bumaeng thandiulou o, tingmik tui duanglou khang. Ngalan zingbangc tei nai mak ge, Ravguangc thuanpui nu. Ntampui ganv tei guang datna, nzianmei mik tui kei. E tamdat ni mak ge, e tamdat ni mak ge, nzianmei champan thiu le. Tingkauh bumaeng thandiulou o, tingmik tui duanglou khang. Alung hei nei lana nang ta ning bam kani the. Ravguangc rui zauzianmei lung khou, tingkauhmei sw cham ni. E tamdat ni mak ge, e tamdat ni mak ge, nzianmei champan thiu le. Tingkauh bu nzianmei champan piu.